Inilah salah satu anomali Udin Dindun yang merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut. Dulunya dia manusia biasa dengan otot besar. Bertemu dengan anomali Ballerina Cappuccino yang memiliki gelas cappuccino. Dia sangat senang menari dengan anggunnya akhirnya. Mereka menikah dan melahirkan anak yang sangat lucu dan imut dengan 2 anak. Beri selamat dengan like, subscribe Rues Gaming.